Ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya Lesedi. Mme re leboha Modimo re file monyetla wa ho dula tlasa modumo wa lentswe la ona le hoseng hona. Lengolo la pele la Petrose kgaolo ya 3 re bala temana ya bosupa. Ka mokgwa o jwalo le lona banna le phedisane le bona ka hlokomelo, ka hore mosadi ke pitsa e fetisang ka ho fokola, mme le ba hlomphe e tswe le majalefa ha mmoho le lona a mohau wa bophelo. Merapelo ya lona e tle se ke ya sitiswa. Lena ke lentswe la Modimo e se ka Modimo o ka lefa hlonolofatso yohle eo le e hlokang. Na hona le motho eo mo hlomphang lefatsheng, eo e leng toro ya hao hore ka letsatsi le leng o iphumane o dutse le yena o mo shebile sefahlehong, mme o fuwa monyetla wa ho mo botsa dipotso tse mmalwa. Na motho enwa o hlaha televisioneng, kapa ka nako eo a hlahang televisioneng, kapa buang seyalemoyeng, o tlohela sohle seo ne ntse o se etsa ho mo shebella kapa ho mamela lentswe la hae. Lena ke lefatshe la hlompho, moo re kgethang seo re se buang, nako eo re se buang ka yona, mokgwa o re se buang ka ona. Ha motho enwa a bua le wena, o fa seo a se buang tsebe bohlokwa, hobane se bohlokwa ditsebeng tse tlase utlwa. Ena ke tsela eo re hlomphang batho ka yona. Bebele ha e phetse ho bua ka hlompho, e ka ba o batswadi ba rona, bana ba rona, ista le balekane ba rona. Hlompho e bapala karolo e bohlokwa haholo dikamanong tsa batho ba babedi ba reng ba ratana. O keke wa bolella lefatshe ka moo mo ratang ka teng empa o sa mo hlomphe. Se ke wa re bolella ka moo tsotellang thabo ya hae empa o sa bone seo se etsa ka diketso tsa hao o mo hlompha. Lefatshe ha le hloke ho tseba le ho tlatsetswa lerata ka moo sa batleng letho ka pitsa ena e bitswang molekane wa hao, empa ka lehlakoreng le leng re sa bone dipuo tsa hao di pakelwa ke diketso tsa hao. Se ke wa bolella lefatshe, bontsha lefatshe. Batho ba bangata momamedi wa tshebeletso ba iphumana ba le madimabe ka tumelo tse thekeselang, ba be ba re ba louwe, empa seo ba se lebalang ke hore tsela eo ba tshwereng balekane ba bona ka teng ke tsela e isang moo. Le ha ba re ba rapela, thapelo tsa bona di sitwang ho fihla moo di lokelang ho ya teng ka lebaka la dikamano tse nyehlileng pakeng tsa bona le bana bao ba reng ba barata. Pele o ka beha batho ba bang ka hodima bophelo ho feta molekane wa hao, a ko ikgopotse ka jeno lebaka le ntseng o mokgethe hara dimilione tsena tsa batho, ya ba o inkela ena. Pele o ka tsota batho ba bang ha ba hlaha televisioneng kapa ba bua seyalemoyeng, o be o tlohelle ho mamela molekane wa hao a ntse a bua le wena. Ikgopotse lebaka la hobaneng o ile wa re ke tla mo rata ho isa lefung. Re ke hopotse hore mosebetsi wa lerato ke ho etsa se lokileng ho feta ho arabela ka se sa lokang. Lerato le fofa ka hodima maru a maemo, le ha ekaba bosula hakakang. Lerato le hanyetsa boikakasi le boikgohomoso. Lerato ke lona fela momamedi wa tshebeletso le etsang o ska nyenyefatsa, o ska tella, o ska rohaka eo o reng wa morata. Ebe ha o sheba ka moo tshwere molekane wa hao, o ka re ka sebete lerato leo mo fang lona le ya mo tshwanela. Hlokomela hore merapelo ya hao e se ke ya sitiswa ke ka moo o etsang dintho ka teng ka hara dikamano tsa lona tsa lerato. Amohela tlhonolofatso mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a di ke di be le lona bohle. Amen.